Европӕйы тхэквондойы ерысты уӕлахиздзаутӕ сыздӕхтысты Дзӕуджыхъӕумӕ. Цӕгатирыстойнаг спортсментӕ уӕрӕсейыгонд командӕйӕн рамбылдтой ӕртӕ майданы. Ӕвзонг лӕппуты хсӕн уӕлахиздзау сси Цакъоты Сӕрмӕт. Танделты Георгий рамбылдта сызгъӕрин майдан, Гуырцъыты Георгий та бронзӕ майдан. Ерыстӕ сарӕзтой Польшӕйы, ӕрӕмбырд сты 46 бӕстӕйы минӕвӕрттӕ. Цыппар боны нӕ спортсментӕ ӕвдыстой сӕ арӕхстдзинад. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ерысты бацархайыны фадат сӕ къухы зынтӕй бафтыд. Уӕрӕсейы ерысты сӕхи ӕнтыстджынӕй куы равдыстой, уый дӕр сын феххуыс. Фидӕнмӕ ис бирӕ пълӕнттӕ. Сӕ сӕйраг нысан та у олимпаг чемпионтӕ суӕвын. Было сложно, да, очень было сложно. Зын уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, финалы фембӕлдтӕн туркаг спортсменимӕ. Цыппӕрӕм раунды фылдӕр баллтӕ райста, мӕнӕй тыхджындӕр разынд. Это опыт, который ну, невозможно. Ацы ерыстӕн ис стыр ахадындзинад куыд спортсментӕн, афтӕ тренертӕн дӕр. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг та нӕ сӕйраг хӕс у, Уӕрӕсейы дыууын азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдоны хсӕн ерысты нӕхи ӕнтыстджынӕй равдисын. Арӕзт уыдзысты декабры. Нӕхи сӕм цӕттӕ кӕнӕм.